Заман менән бергә лозунглар да үҙгәрә, тик баҡсасыларҙың лозунгыһы һәр дәүерҙә лә бер үк. Барығыҙ ҙа баҡсаға. Ниһайәт май етте. Ә мәшәҡәттәр тауыҡ сүпләһә лә бөтөрлөк түгел. Баҡсаңды таҙар, теплицаңды әҙерлә, тупраҡты ашла. Бөжәк сирҙәргә ҡаршы көрәш, алмағастарыңды аҡла, йәшелсә, сәскә ултырт, еләктәреңде тәрбиәләргә лә онотма. Май сюрприздарға ла йомарт. Апрелдә яуған ҡар болоты кире әйләнеп килмәҫ тиме? Ҡырауҙа ҡырып һалырға мөмкин. Ҡыҫҡаһы, баҡсасы өсөн тынғылыҡ бөттө. Алға, яңы уңыштарға. Бөгөн программала ни сәсһәң шуны урырһың. Картуф миҙгеле асыҡ. Стилдәр күп, теләгәнен һайла. Ландшафт дизайны, 3-нче дәрес. Бөжәк сирҙәргә яу, ҡарағаттар рәхмәте. Ҡыҙыл розалар, һөйөү гөлдәре. Ултыртыу һәм тәрбиәләү серҙәре. Шәп баҡсасыларға бер ияләшеп алһаҡ, киләбеҙ. Тағы ла Белорет районы Үткәл ауылындабыҙ. Фәрзәнә апай һәм Ришат ағай Хайбуллиндарҙа. Нимә эшләргә өйрәтәгеҙ беҙҙең баҡсасыларҙы, Фәрзәнә апай? Ҡарағатты хәҙер әҙерәк обрабатывать итер кәрәк, мына Эшкәртергә. Эшкәртергә кәрәк, төрлө бөжәктәрҙә. Самай ваҡыты, башҡортса әйткәндә, бит. Мына шу сама көл алып, Көлгә мохтажлыҡ юҡ ауыл ерендә. мына ошо мен алып, дурдарын алып тордым. О, бына һеҙ ҡыш буйы көл йыйғанһығыҙ, бит. Бына ярты күнәк көл алдыҡ. Ошо самала етәйенде, ярты пачка, нейде, ҡырып һалабыҙ ошонда. Билде һаҡлайыҡ әле, ошонда ҡуяйыҡ. Эйелеп эшләмәгеҙ. Һалабыҙ да, һыу менән болғайбыҙ ана шул. Хужалыҡ һабыны, кер һабыны ла тип әйтәбеҙ уны. Чорканан сирет итһәң дә була инде. Тиҙерәк була. Әүәле бит инде кер йыуыу порошоктары булманы. Мин хәтерләйем, бала саҡта әле кер йыуғанда ла беҙҙең әсәйҙәр нашлай кер һабынын машинкаға шулайтып. Сөнки кер һабыны берҙән ул дезинфекциялай. Икенсенән иң бысыраҡ таптарҙы ла бөтөрә торған. Бөтөрә бөтә нәмәгә лә инде. Сода, кер һабыны. Хатта ҡайһы бер шәп хужабикәләр һауыт һабаны ла кер һабыны менән йыуа. Йыл һайын эшләй торған эш инде булай бит. Шуға Фәрзәнә апайҙың ҡулдары өйрәнеп бөткән. Был ҡарағаттарға ғынамы, әллә башҡа емеш ағастар? Бара. Фәрзәнә апай, йәғни һеҙ баҡса магазиндарынан теләһендәй химик препараттар һатып алып тормайығыҙ? Юҡ, үҙебеҙҙә бит инде, бөтә нәмә үҙебеҙҙә. Һеҙ үҙ бөжәктәрегеҙҙе шулай уҡ йәлләйһегеҙ. Уларҙы химия менән ағыламайһығыҙ, натураль ағыу менән ағыулайһығыҙ. Берәү эшләй, икәү ҡарап тора, бына шулай инде бай баҡсала. Был ҡоймаҡ иҙгәндәге һымаҡ, ҡоймаҡ ҡамыры иҙгәндә һымаҡ. Башта әҙерәк итеп ҡуяң шыйыҡсаны, бит. Төйөрҙәре бөтһөн өсөн шунан һуң тағы өҫтәп һыуҙа шыйыҡлайһың. Бындай таяҡты күрһәң, эшләмәҫ ерҙән эшләрһең. Фәрзәнә апай перчатка кейеп эшләп өйрәнмәгән. Юҡ, перчатка мин гелән генә ҡул белән әле һеҙ килгәнгә генә кейеп алдым. Бай баҡса хөрмәтенә генә ҡылыл перчатка һатып алғанһығыҙҙыр. Бына шулай итеп күмерҙәрен алабыҙ. Иҫегеҙҙә ҡалдырҙығыҙмы? Бер күнәк шыйыҡсаға, төнәтмәгә, ярты күнәк көл алына, утын көлө, шулай бит? Һәм ярты ҡап кер һабыны. Уны ваҡ ҡына турап, йәки ҡырғыс аша үткәреп һалына. Ҡуйы ҡаймаҡ шикелле булды, күбекләнеп кенә тора. Аппетитный. Иҫегеҙҙә ҡалдырығыҙ баҡсалаштар, бына ошондай төнәтмә менән япраҡ ярғансы, бүреләр бүрткәнсе эшкәртергә кәрәк. Өфө яҡтарында да күптәнән кәрәк, наверное. Эшләгәндәрҙер. Беҙҙә генә менә һуң килә. Яҙ һуң килгәс. Бер ауырлығы ла юҡ, ҡиммәткә лә төшмәй баҡсасыға, бит. Көл бушҡа, һабын кәпикә генә тора. Шыйыҡсаны ҡарағатҡа ғына түгел, Фәрзәнә апай, әҙ генә битегеҙгә лә буялып киткән. Һеҙгә лә бөжәк иеләшмәҫ мөғайын, бит. Теге шыйыҡсаны ҡарағатҡа ғына түгел, алмағасҡа, грушаға һибергә ярай тинегеҙ, бит. Был ниндәй ағас ул? Алмағас. Был алмағас ине. Мыналай ул. Ә нимә булды? Тунған мына. Һеҙҙә бит ҡырыҫ тәбиғәт шарттары. Шунан һеҙ аны төпләп ырғытманығыҙ. Юҡ, ырғытманым. Әлеге лә баяғы оста ҡуллы Ришат ағай ниндәйҙер тәжрибә үткәргән менә бында.
Именно шуны прививка эшләнем. Прививка эшләнегез. Тамырын калдыргайм, ана не яна не саккайны. Әйе. Шуга прививка эшләп куйдым. Бысып ташланган туңган алмагастың төбенән тагы бер ботак үсеп сыккан әйбет. Ана шул үсеп сыккан ботакка нимә ялганыгыз? Теге алмагастан, ана алма. Икенче сорт алмагас ялганыгыз. Касан ялгагайныгыз? Былтыр яз. Ялганып киттеме? Мына хавактары сык. Мына яна не. Бул яны не. Яңы ботактар ебәргән әйбет. Мына гына ялганы, мына шуны. Мына быел мына быныганы нетермен прививка эшләдем 40. Ә прививканы нисегедә эшләйһегез? Аны врачы эшләм. Ягъни менә Мыналай шул кыркып кыркан да. алынала, уртага бүленә, ярыла Ярам. әйбет. Әйе. Шунда незе кыркып Әйе. осты итеп. Тегендә. Шул ярыкка кыстырып куяһыз. Инде кыстырып Бәйләп куя. бәйләп изолента менә. Изолента менән менә шулай я туңха, я сыскан кимерһә, аны төпләп ыргытырга ашыкмаска кирәк. Мына быел алмалар булга, семеняларын алып, яз, икенче ел яз үстереп, шулга прививка эшләрмен. 1-20 ел ала бирһә, 20 елда может монда алма агас бакса булыр. Шундай хыял бар инде. Ягъни алманың орлыгынан үстергән үсенте ул кырагай була бит. Уга мутлак прививка эшләргә кирәк. Дикарка. Әйе, уга прививка эшләргә кирәк. Ә прививка өчен материалды кайдан алагыз? Үзегезнең алмагастардан. Ана теге бакчадан. Фәрзәнә һәм Ришат Хайбуллинданың тагын бер тәҗрибәһе белән таныштык. Артабан киттек. Хайбуллиндардың сәскә баксаһына килеп индек. Авыл yerендә баксала берниндәй кием дә әрәм булмай бит инде. Улар файдаланыла бит. Менә бу иске пальто, плащ, курткалар астында нимәләр ята? Ниндәй Роза сәскәләре. Роза сәскәләре. Роза сәскәләре бит. Кышкылыктан үләләр дә олулар. менә бит. Бысқы онтагыла әрәм булмай бит. Розалар шул тиклем эре, матур, сагы булып сәскә атынысын нимәләр эшләйгез Фәрзәнә апай? Ниндәй сердәрегез бар? Әлегә баягы көлдә кирһавынымы? Кирһавыны монда уже кирәкме? Көлдә шул әдрәк тауык тирәген инде. Тауык тидәге. Тауык тидәге бик агылы тидәр бит, аны самалап кына. Бер бидрәгә бер стакан чигәндәй генә. Уны ла шыйыклап халырга кирәктер әле бит. Юк, бидрә һауга шул бер пал-литр куям да, ултыртып куям әси. Шул әсегәнде бер пал-литрда әпәт бер бидрәгә. Адактан барыбер шыйыклап һибәгез шуны бит. Икмәк булһа, йыр булыр, картуф булһа, тамак туйыр ди безнең халык. Картуф мизгеле етеп килә. Ләкин еш кына безнең баксасылар тәрбияләп, карап үстергән картуф язга тиклем хакланмай, төрле авыруларга дусар була яки сири дип зарлана. Бүген без картуф үстерү, картуф тәрбияләү сирдәре хакында һәм картуфтың төрле авырулары, улар белән ничек көрәшергә кирәклеге хакында Башкорт дәүләт аграр университеты доценты, биология фәннәре кандидаты, безнең күптәнге экспертыбыз Рәгыйдә Шакирьян кызы Иргалина белән һөйләшәбез. Хәерле көн, Рәгыйдә Шакирьяновна. Һүзне нимәнән башлайбыз? Картуфтың авыруларынанмы, әллә мизгел эшләреннән башлаяктыр мөгаен? Яз, мизгел эшләре. Мизгел эшләреннән башлайык. Иң беренче сиратта мизгел эшләренең береһе булып тора бит инде орлыкты әзерләү. Орлыкты йылыга сыгарып, шыттырган вакытта гына уңышка өлгәшергә мөмкин. Белгечләр был усырды, был процесста яровизация дип атай шикелле бит. Яровизация булган вакытта баддан сыгарылган картофтар иң беренче тышында булган инфекциянан котыла, ультрафиолет нурлар астында, кояш астында. Икенчесеннән шыта башлай. Кояшка сыгарып алырга, я булмаһа берничә көн рәттән кояш астында
тотып алырга ихтимал. Кайбер кеше зарлана бит инде яшәрә картоф дип. Яшәргән картофты ашарга ла, сәсергә лә ярамай диләр. Бул дөресме? Яшәргән картофты ашарга ярамай, ләкин сәсергә ярай. Оның бер нинди дә Оның зыяны, бернинди зарары дә юк. зыяны, зарары юк. Ничә көн шыттырырга кирәк? Мәсәлән, баздан ничә көн алда сыгарга кирәк? 20 көн алдан сыгару мөмкин. Картофты сәсер алдыннан агуларга кирәкме? Хәзер бит инде Колорадо куңгыдан яңсыйбыз. Күп хужалар, хужабикәләр престиж препаратын куллана башланалар. Проволочникка каршы һәм сирдәргә каршы тәэсир итә был престиж препараты. Престиж. Колорадо куңгыдына каршы шулай ук селестоп препаратын кулланырга мөмкин. Колорадо куңгыдыннан тыш бөтен хужаларды интектергән бөҗәкләрнең береһе проволочник. Проволочниктан котылу юлларының береһе Проватокс препаратын куллану, Форс препаратын тупракка индерү, Актара препаратын картоф сәсергә әзерләгән соқырга халып сыгырга. Әйтеп үтелгән препараттар барыһы ла химик препараттар. Кем химик препараттарды бик кулланаһы килмәй икән, улар биологик препараттарды куллануы мөмкин. Шундайдарның береһе метаризин. Ул проволочникларга яхшы йогынты яһай. Ләкин химик зыяны юк, химик яктан. Химик яктан зыяны юк, чөнки ул биопрепарат. Проволочник һөҗүм иткән картоф мына шулай Ягъни тишекле. тишекле. Буны һәрбер хужа соратканы бардыр әйе. Ев тимер сыбыгына охшап торган бөҗәк. Проволочниктың күплеге ул тупрактың әсилегеннән бәйле әйе. Ягъни тупрак әсе булһа, проволочник күбәя. Проволочник күбәя. Шуңа күрә мөһим ысулларның береһе тупрактың әсилеген кәметү. Буны нинди юллар белән эшләп була? Күл һибергәме? Күл һибүдә ихтимал әйе. Икенче сулы булып тора известь индерү. Избис һелтелелеген арттыра тупрактың әйбит. Башка ысулларның береһе булып тора агротехника. Агротехника ул көздән картофты йыйып алгандан соң баксаны хөрүп сыгу. Һәм икенче сараларның береһе зарарланган бер картофтар баксала торып калырга тиеш түгел. Ягъни шул картофка йыйлаларда Шул проволочниктар шунда үрсидәр инде. Әйе, шунда үрсидәр. Шунда кыш сыгалар. Шунда кыш сыгалар һәм тупрак йылынгас, һава шартлары йылынгас, улар без үстергән картофка һөҗүм итә башлайдар. Артабан ниндәй авырулары бар икән тагын картофтың? Сөнки без сәрей тибез. Карала, бүтән авыруларның исемен дә белмәйбез, улар белән ничек көрәшергә кирәклеген дә белмәйбез. Шул хакта һөйләгез әле. Безнең Башкортстанда иңгеш усрай торган сирдәрнең береһе фитофтора. Оның билдәләренең береһе булып тора хоргылт төстәге таптар әйе. Картофтың тышында була андай таптар. Картофтың тышында була һәм кисеп караганда шундай таптар уның ак өлешендә лә күренә. Бактериаль инфекция менән бирелә торган балдаклы сиреү бар картофта, черная ножка, Осы карала. бер осы карала әйе. Картофтың кыуышланган картофтар да бар әйе. Уларның береһенең сәбәбе соқырлы сиреү. Икенчеһе инде ул инфекциялы сир түгел. Ул ниндәйдер физиологик юл менән туган сир. Һәм сиреклек сиренең береһе булып тора сухая гниль, коры сиреү. Хаклаган вакытта ул кибә һәм кибә торгас, уның массаһы кәмей бара. Хабак нематодаһы безнең Башкортстанда бик күпләп осрамай, ул айрым районнарда гына бар. Был күбрәк Әлшәй районында теркәлгән әйе. Парашистая парша уныһы Башкортстанда осрай, ул геш осрай торган сирдәрнең береһе. Сәбәбе булып тора органик ашламаны күп кулланудан. Ягъни баксага артык тирес салуда ниндәйдер авыруларга килтерүе мөмкин. Бүтән нимәнең дә самаһы булырга тиеш. Картофтың сиреүе күп осракта һава шартларынан да тора. Әгәр дә яй буена ямгыр явып, һез картоф баксаһына тәпке белән 1-2 тапкыр гына инеп сыкһагыз, бактериаль инфекция көсәюе мөмкин. Сирһез матур уңыш алу безнең үзебездән тора. Ягъни баксасларның уңганлыгыннан тора. Әйе. Механик саралардан тыш бул авыруларга каршы ниндәй препараттар кулланып була?
Һәр ауырудың үз препараты бармы, әллә универсаль препараттарда буламы? Һәр бер авырудың бар үз препараты ла, универсаль препараттар да бар. Биологик препараттарның береһе алирин, бактафит, ризоплан. Химик препараттардан пенкацип, манкадим, ридамил голд, МЦ, оксихом, бордоская смесь экстра. Ягъни безнең баксасылар башлыса биопрепараттарга өстөнлек бирһен инде. Бу кеше сәламәтлеге өчен зарарһызрак. Шулай бит, хәвефлерәк. Мул уңыш алу серләренең береһе булып кала сифатлы орлык итештерү, икенчесеннән культураларда алыштырып утырту, өченчесеннән төрле препараттарды үз вакытында һәм максатлы итеп куллану. Һеҙҙең һүҙҙәргә дә Шәкирйанна шуны гына өҫтәп әйткем килә. Мул уңыштың төп сере шулай да безнең баҡсасыларҙың тырышлығы, уңғанлығы. Картуфтарығыҙ мул булһын. Башҡорт дәүләт аграр университеты йәшелсә һәм сәскә үҫентеләре тәҡдим итә. Баклажан, кәбеҫтә, татлы борос, томат 10-15 һум. Бер йыллыҡ сәскә үҫентеләре 20 һум, петуниялар 25-80 һум. Эш көндәрендә иртәнге сәғәт 10-дан көндөҙгө 4-кә тиклем төп биналағы теплицаға мөрәжәғәт итергә. Белешмәсен телефон 8 965 94 88 685. Баҡса беҙгә ни өсөн кәрәк? Матурлык өсөнмө, уңайлылык өсөнмө, ял итергәме, уңыш үҫтерергәме? Бәлки, эшләргә лә ял да итергәлер. Был һорауға ни тиклем тәүәл яуап бирһәк, баҡсабыҙҙың проектында шул тиклем анығыраҡ күҙ алдына килтерербеҙ. Бөгөн беҙ ландшафт дизайнында заманса стилдәр менән танышыуҙы дауам итәбеҙ. Модерн стиле. Европа архитектураһында һәм ландшафт дизайнында 19-20 быуаттарҙа барлыҡҡа килә. Төп үҙенсәлеге формаларҙың ыҡсымлығы. Бер үк төрлө формалар бер нисә тапҡыр ҡабатланып, ритм барлыҡҡа килтерә. Симметрия мотлаҡ түгел. Модерн контрасттар, ҡапма ҡаршылыҡтар стиле. Был төҫтәрҙә лә, материалдарҙа ла, үҫемлектәрҙә һәм декоратив элементтарҙа ла сағыла. Яғни тап килмәгәнде тап килтереү бар. Был стилгә каркас конструкциялар хас. Йыш ҡына ағас ҡыуаҡтарҙы тәпәндә үҫтерәләр. Был уларҙы күсереп йөрөтөргә мөмкинлек бирә. Минимализм стиле. Уның үҙенсәлеге исеме үк әйтеп тороуынса, элементтарҙың бик әҙ булыуында, күберәк киңлек, иркенлектә. Бер артыҡ әйбер юҡ. Был стиль ваҡыты тар, баҡса тәрбиәләргә артыҡ иғтибар бүлә алмаған кешеләргә тап килә. Участканы бәләкәй зоналарға бүлмәй, студия принцибы буйынса биҙәйҙәр. Модерн стиленән айырмалы, бында бөтә нәмә дөрөҫ геометрик формула. Материалдар да ябай һәм ныҡлы. Минимализм стиленә баҫалҡы төҫтәр хас. Аҡ, һоро, аҡһыл көрән, аҡһыл һоро, көмөш. Һыу ятҡылыҡтары, быуалар да ябай ғына итеп биҙәлә. Бер артыҡ элемент та юҡ. Беседкалар түбәһеҙ, күп ваҡыт ышыҡланыр бер генә стенанан тора. Хай-тек. Инглиз телендәге юғары технология һүҙ бәйләнешенән алынған. Тағы ла тотанаҡлыраҡ, хатта бер аҙ ҡырыҫыраҡ стиль. Был йүнәлештә башлыса быяла, көҙгө, бетон, пластик, металл, заманса эшкәртелгән ағас, таш ҡулланыла. Төп элементтар геометрик формулаға шыма һуҡмаҡтар, быуалар йәки башҡа төрлө һыу ятҡылыҡтары. Ярҙары бетон, металл, һирәк кенә ағас менән аныҡ билдәләнгән. Хай-тек стиленең иң мөһим элементтарының береһе идеаль тигеҙлектәге газон йәки яһалма үләндән эшләнгән япма. Ҡырсынташтан декоратив япмалар ҙа яһала. Көҙгөләр ҡулланыу шулай уҡ хай-тек стиленең үҙенсәлеге. Йыһазда заманса космик формулар файҙаланыла. Яҡтыртыу функциональ йә декоратив роль үтәй. Быуалар, сәскә түтәлдәре, хатта үҫемлектәр ҙә яҡтыртылырға мөмкин. Баҡса көндөҙ ҙә, төндә лә бик матур. Төҫтәр сағыу түгел, тыныс. Шулай ҙа ҡыҙғылт һары, ҡыҙыл, күк, ҡара төҫтәр менән акценттар яһала. Һеҙ үҙ баҡсағыҙҙы ниндәй стилдә биҙәр инегеҙ? Бәлки, үҙегеҙгә генә хас стиль булдырғанһығыҙҙыр. Был хаҡта контактта, йәғни бәйләнештә бай баҡса битенә хәбәр итегеҙ, фотоларығыҙҙы ла һалығыҙ. Онотмағыҙ, ландшафт дизайнының төп бурысы матурлык, камиллык, уңайлылык тыуҙырыу. Хөрмәтле баҡсалаштар, май айы, сәскәләр батшабикәһе роза ултыртыу өсөндә иң ҡулай ваҡыт һәм бөгөн беҙ Өфө районы Чернолес ауылында йәшәгән Рәшит Билал улы Ғәлләмовтарҙа. Рәшит ағай, ҡасан мауға башланығыҙ розалар үрсетеү менән, розалар тәҡдим итеү менән?
розалар белән ныклап увлекаться итә башладым моннан бер 55 ел элек. Шулай ук. Әйе. Нык тәҗрибәле. Ысыр вакытында хәзерге кебек розаларны табуы җиңел түгел. Шуңа күрә мине Октябрьскийның Истәле тамакның Салаватның роза яратучылары беләдер, мин аларны беләдерем. Әгәр дә берәребездә яңалык килеп чыкса, алышынып ала торган идек. Шулай итеп мин гомер буе роза үстердем. Көйһез үсемлектәрме ул розалар? Әгәр дә технологиясын соблюдать итсәң, Артык көйһез түгел. сакласаң, артык бәләле түгел. Главный кыш саклап чыгарырга кирәк, дөрес итеп. Әйе. Менә розалар укрывные культура. Әйе, кышкылыкка мотлак ябырга кирәк. Менә шу без тоткан розалар, булар минус 10 градустан курыкмайлар. Шуңа күрә розаларны ашыгып капларга ярамай. Розаларны каплайсың, ноябрьнең 1 числоларында кисәсең. Күпме, ничә сантиметр? 20-25 сантиметр калдырып, 20-25. бәрәңге күмгән кебек итеп күмәсең. Тупрак менән. Кул астына нәрсә? Туфрак, манда саламмы, торфмы, пишәмме, Опилка. опилкамы. Шуннан күмгәчтән каплайсың, жәлләмәй генә 2 кат акрил белән. Пленканы алырга кирәк, калынрагын 150 микроннысын. Розалар шыланырга тиеш түгел. Ямгырлар ява башлаганга тиклем капларга кирәкме? Коры көнне каплайсың да, Әйе. ноябрьнең 20-ләренә хәтле 2 якта да тишек калдырасың грядканың бәләкәй генә. Әйе. Ну, допустим, төпсез бер ятыгып куйсаң, тегендә Әйе. монда шуннан җил уйнап торса, булды. 20 ноябрьләрдән соң гына полностью томалайбыз. Ныклап минусовая температура киткәч кенә. Язга чыккач, ачсагыз, розаларның 85-90% обязательно исән була. Розаның стебельләре кыш юыштә шыдамай. Кабыгы бузылып куба. Шуның өчен капланган роза куры торырга тиеш кыш көне. Майның 1-15ләреннән соң ревизия ясайсың куакларга. Ничә әйбәт боевой почка бар стебельдә. Калдырасың бер 3-4-неме, лишине кисеп ташлайсың. Һәр бер стебельдә әгәр дә әйбәт менә 10-12 стебель урынына 25-32 стебель булса, шәшкә атуы бик нык аксай. Яшел куакка әйләнә. Яшел куакка. Кырагайга әйләнә инде. 10-12 глазок булса, менә шушы төп роза өчен бик нык матур була. Менә шушы вакытта үсә срезочный матур розалар. Әйе, глазок дигәнегез менә ошо бөреләр. Шушылар, менә шушы. 12-нән артык булырга тиеш түгел бер төптә. Яз көне ашкачтан әйбит. Башлары әз генә карайган була, менә кышлап чыккан ботакларның. Шуларны гына тазартып чыгасың. Нимә менәндер тукландырырга кирәкме? Беренчесе мөхәббәт инде кызым. Иң шәп Яратып. ашлама ул мөхәббәт. Ул мөхәббәт. Кешегә лә, үсемлеккә лә. Бөтен нәмәгә дә яратып карарга, яратып үстерергә кирәк. Почва авыр булса, анда глинистемалар ком кушарга кирәк, перегной, көл кушарга кирәк, обязательно көл ул микроэлементы, шәшкә эре, и шәшкәнең төсе интенсивный. Зәңгәр, зәп-зәңгәр, кызылы кып-кызыл, бордовый, коңнан да куйрак кызыл, сарысы йылкылдап торган сары, шулай була тәрбияләп үстерсәң. Болезньләргә каршы эшкәртергә кирәк инде химикатлар белән. Утырткан вакытта менә прививка урынын 1-3-4 сантиметр батырып утыртырга кирәк. Менә менә розаны, менә. Шулай утырсаң, дөрес посадка. Башка агачларның прививкаларын өстә калдырасың. Розаны кыңгына батырып утыртасың. Рәшит агай, һездә ничә төрле роза бар менә бunda? Менә колышкаларга төсләре язылган, әйбит. Әйе. Монда һәр бер төстә 5-6 сорт. В мире 7 цветов. Розалар каталогта 10 меңнән артык хәзер. 10 меңдән артык. 10 меңнән артык. Дөньяда аны яратмаган бер илдә юк. Шуңа күрә бөтен ил розалар өстендә эшләй. Минем менә монда английские сорта, немецкие, канадские, российские сорта. Шуна даже Эфиопиядан бар сорт, Нина дигән. Айырма тик шунда Эфиопияла кышкылыкка ул розаларны капламайлар, ә бездә каплайлар. Бездә капларга кирәк. Менә Менә шул. шунда гына айырма, әйе. Аңлашылды. Ултыртканда был розаларның тамырларын кыркырга Шуна кирәкме? утыртканда менә карайбыз тамырларны. 1-2 сантиметр гына эре ботаклар менә шулай учларын обновить итеп чыксаң, Әйе. Тидрәк тамыр ибәрһенесен, әйе. әйе, менә шушы менә раны ясау способствует тиз генә ашата торган вак тамыр Үсеп чыга. үсеп чыга. Әйе, шуңа күрә әз генә обновлять итәбез учларын, тамырларны. Шунан кайда ултыртырга? Розаларны да, виноградларны да
барсына да құяшлырақ жер болсын, төньяқтан искен жилден сақланған жер болсын. Күніне бір 6 сағат құяш түшкен жерде менә деген үсе, набарат чешкелері ұзағырақ тұра. Рәшид аға, һеҙгә бик ҙур рәхмәт. Беҙҙең тапшырыуҙың ваҡыты сикле, ләкин бына әле һеҙҙән ишеткән мәғлүмәт тә роза үҫтерергә теләүселәр өсөн бик файҙалы булғандыр тип уйлайым. Баҡсаларығыҙ шау сәскәлә ултырһын.